Ngā kōrero ki te tupuna ā-whare nā Matua Te Hiramoana Wharenui. Ngā kōrero ki te tupuna ā-whare. Tēnā tātou katoa. The following examples of how to mihi to the tupuna ā-whare are compiled and composed by Matua Te Hiramoana Wharenui for the purpose of whānau and friends to learn with knowledge of upholding the tikanga or protocol of the marae and to respect and to be humble at all times to traditional practices. Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ngā kōrero ki te tupuna ā-whare, 1. E te tupuna ā-whare e tū nei, ko koe rā e pupuri nei i ngā ihi tapu mana o Tāwhitonuku o Tāwhitorangi o koutou manawa ki ō mātou manawa. Ko Tāne ka irihia Nō reira tēnā koutou e mihi nei, e karanga nei. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ngā kōrero ki te tupuna ā-whare, 2. Ka mihi ki te tupuna whare e tū nei, ka mihi ki ngā poupou tupuna e whakaata mai nei. Ko koutou ngā hītapu mana o tō koutou waka tupuna, o tō koutou iwi me tō koutou hapū. Nō reira tū mai rā hei taonga pupuri i ngā whakairo kōrero o te roimata me te hūpē. Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ngā kōrero ki te Tupanāwhare 3. Ka mihi ki te Tupanāwhare e tū nei me te papa e takoto nei. Kei a kōrua te hītapu mana O te pou ōhākī wairua e whakaata mai nei i te pou whenua, pou tangata, pou atua. Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ngā kōrero ki te tupuna ā-whare, 4. Ka mihi ki te tupuna ā-whare e tū nei me ōna kārangarangatanga katoa, me ngā tini mate e takoto nei ki roto i a koe. Nō reira, tū mai rā hei whare wānanga tūpuna he ako i ngō tamariki mokopuna, i ngā taonga tuku iho o ngā mātua tūpuna. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ngā kōrero ki te tupuna ā-whare, 5. Ka mihi ki te tupuna ā-whare e tū nei e karanga ana ki ngā mātāwaka kua tau nei. E kī mai, e kake mai, e whakatau mai rā koutou. Ana i te mihi aroha nei te kura tangihia. I ngā taonga tuku iho i te roimata me te hūpē. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ngā kōrero ki te tupuna ā-whare, 6. E te tipuna ā-whare e tū nei, ko koe rā te korowai aroha o te puna wairua o te puna aroha. Te puna o te kura tangihia, te puna o te mamae aroha. Nō reira e te whare e tū mai me tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ngā kōrero ki te tupuna a whare, 7. E te tupuna whare e tū nei, e pupuri nei i te korowai aroha, te kura tangihia te mamae aroha ki a rātou kua mene ki te pō. Kia haere rātou ki a Okioki ki tua whakarere. Nō reira e te whare e tū mai nei, tēnā koe e te whare e tū mai nei, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia karikia tātou. He honore, he korōria ki te Atua, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Hangaia e te Atua he ngākau hou ki roto ki tēnā, ki tēnā o tātou. Whakatōngia tō Wairua Tapu hei āwhina, hei tohutohu i a mātou, hei ako i ngā mea katoa o tēnei ao. Ko koe rā te tīmatanga me te whakaotinga o ngā mea katoa, e arohaina ana ki ngā tuakana me ngā teina, ko koe rā te Atua o ngā mea katoa. Nō reira, tēnei te mihi, tēnei te mihi, tēnei te mihi. Tūturu whiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki e.